te whasisilatu o toi amatalia nei tau manga le fono au whai tula fono. Whamalolo on sai pai o tatu mota. E whatati ese tatu tau manga mo le malolonga. O lo whanga solo saunoanga tali fuai tau o le fionga le minstar soi fua malolo ina im tau pusala ngai saunoanga sui mamalu. O te tāpā mali whaalo alo, lau o fionga le minstar mo le whaawa wina o lau saunoanga. Lau fionga I le whongwhitalai, te nane fo I le malo o le Palemene. Ia, e le whaititi alvinga I le tua o no sau I alo le tautenga. Ia wa fo I le whonga tau mawhana te pena ina, le fionga I le whailautusi, ai te nane fo I le mtanga ruenga malo, whailema whaasilinga malosi, ia matapena I awa I o tātou whailatausi. I le nei fo I yaso. Whawau leo se whaamtalanga o na mainisi o whaasalavei, a o loo taltal no atu e winga I le tatalo mai a le tātou sui o whaasale anga numero tolu. Mai moni au le ua e tanoa e tū maupea tua sivi ia wa fo I le whataua ina o lana ia au au nanga e le ngata mo le tātou pito nuu le siu o le tui sifo o whasale anga ia e whapena fo I le whasoswani atu e tali atu wai fo I le itu o tane ai o le tūlanga tonu le nā e peona e saunoa iai e tapena pea le tātou whale maitele I sale lulonga le fo I na whasoswani mai iai tō tai o le maota ia e sa o le lei lava le veape na ia whaonga ina o le tō aina ia tai tutusa le lei lava ma le afe ane ia ai fua lava I le matua o le tangata na te whaonga ina ia veape tau ave ia wale ngangana ia so fai soo pele se whaamtalanga ia ono o lea na tūlai mai ia le afionga fo I le sui o le si o salafai I whalea lupo o lele I o atu iai ona mātou te tali atu lava e tusa mawhesili, mawhautuanga na au mai whapena foi le sui whaipule o si umu e o atu lava I au toa fionga. Lau fionga le taitai fono na whamawina le whatauaina o le soswani na au mai e tusa I foi ma waila au, ma fuala au o na tasi lea fesili ia po o se fautuanga fo ina tu ina mai ele sui o whaasale anga numero tolu. O stala fia ina o mai atu I le tātou fono ia sa whataunu ina I fo I ona talia loa ia le taunu mai o tātou whala au mawaila au na o mai lava ele supplier lele whapitoa mai lava ia mawhai ai le tātou whelo inga matala I matotua ia vai ma fuala au I le vai aso ua solatu nei. Mai pe awha pe tō te toe wala au pe I tō I whale mai whai tū malo tali tonu o laua iai le tele o tātou waila au ma fuala au. Ai sa o le lei I la o tō wha sea. O tātou ngaluenga whai whatasi. A salauta o le momo onga I whatonton whalautai. Whapena fo I tai iuta. Ia o le fiafianga le nā, o na e telelu I tau, wa mafua I foi o na tuai mai, ia tātou waila au mwhala au, o na iai tūlanga onga. E le ngata ia I la tōlo whawina, ia whala au, whapea foi tātou suppliers, ia I foi tūlanga I mo waa, whewai, I le tuai o na taunu mai. Ai mātou te le alo yato le la au lau fionga Wonga fitalai o le momoonga ina ia tali mana onga tupito na I o tātou tangata tūlou. No mai leo se whaamtalanga e pei o na silingia foi e le sui o whalea lupo le tūlanga I le whaa mamawhaina o le Pink Topa o se polokalame e whaa lau ilo atuai ina ia whaititia le ka nesa. Ele o se ngase whaingofie o na fo ia, mai o lo tina na maliu le luafe ma le tasi New Zealand I au kilani I le ka nesa.
ma o te langona tau langona awana tupu ia te au au tala vaulo tina e le faingofia langona o ainga wa mapu mai tia sa na yo lato matua manisi e pele yo lato fina ngalo maftanga ono sa wow le ngase au se tala fia o ana nei le ana matu tala noa i foi pe ona anga i mai le matu mtanga luenga ia fa pe foi le fionga el profesa ya siata sat paitea ma ua fa mausali nai le taunu mai o se tasi o masini e fa nga e ka nesa o susu tulou mo tatou tamaitai o le mammogram ma ua umana fa tupeina mai le toi mamao ai taunu mai ai fa tai le taulanga langa i lawa fionga awa e au le tauola e au le fangota o e nei o au tai au mai le sa ia le mtanga luenga paulea ave ai lo fa tauva moli atuai ia aso atuai vai malu ipuenga pe a fai ua fa tamala le matou tiute ona o mai la ia lea ona le fo isa sa noa ia le sui o fale alupo e tu sai mase fo mai ia wale fa toto ngaina ona na le to tasi le fo mai o lo iai le tatu fale mai sa tau le si o fanua ioe o le momo onga le na le mtanga luenga ina ia mafai ona lava ta oso matapena ina ia tatu fo mai matausi soifua awao ila tou ia faia tonga fitinga i so o se tasi e maua i se ngase pangalea ia uti lava le faasoa le tatou fainga malo mai fa moe tatou talo i le tua ina ia lia e malama ma momoli mai ai se fa mama venga ma fa tele nai fo mai o le tala fia i la wafionga i le sui o fale alupo ia mai se fo i la wafionga le fonftalai ia ma le mamalu le motanei e lua tatou a onga fa pitoa fa fo mai o le Oceana University Medical School o UM ia fatasi ai male tatou fale mai wa taua lava le tatou a onga fa fo mai wa taua o le Samoa Medical School o le fiafianga la ona watele nisi o tama whanau o lo atunu wa o tawina mai o nisi tausanga e i umai ai le taito sfulu lua ia mafisoasoani i le whaamoe pe ona iai i tatou le ngata i lea mai tawina o lo iai fo inisi o fo mai watu ina mai o latou fisoasoani malanga mai fafo ina ia tali ina le toatu ngā o lo iai ia le whaititia o tatou fo mai o le aso Island te atu nei mo le stala fia ia na to ai whanua ia le malanga tele fo mai Amerika ia mawhatau nuina le latou au nanga i le asto nai mai apea ma le afe i latou nā ngai atu iai i mulinu mo le vaia o latou fonga ia whapea foi ia o latou talinga i matulanga whapena le ngata i lea lo iai foi i tatou atunu ni fo mai saina e fesosoani ina ia whaititia i pea le siotia tatou fo mai o se tala fia le nā ia ma tatou talo pea i le tua o le a whaatele ina nisi e au ina tama whanau a Samoa i to tonu lava o tatou universite le nei e lua ia le ngata i le iai fo inisi uma whaina anga i atu i fafo mo skolasipi i tūlanga fafo mai ia ina ia maua pea le poto whaapitoa au wā le tonga fitiina o ngase sa talo sanga fo ia le sui lava lea mai le si ua whanua i whale alupo i le tūlanga o vaila au ia o le nā ua utali atu o se fiafianga o le la ua whaatotonga ina vaila au mwhala au ma tau tala noa ma le fo mai i sa paitea ia whapena fo ia le tau fo mai tamo tito kamu ia whapea fo i le fo mai i ai sa fotu le tamo Derek ia whapea fo i fo mai tu si ia maulaua to ai tau nuu o la tau vaila au mwhala au lo whai lava le ngaluenga
ai tātou ngā le lue whaatasi. O whionga, o le tūlanga lava lea na nau mai e fōi ia le sui whaipule o ngā ngai maunga numera tasi. Mō se lātou whale mai wa mō mia. O le aso valailen te atu nei na saini ai ia le whiangainga mō leanga luenga tele le a whātau nuina i le whai unga le nei tausanga e le konkalate o le design and builder o lātou lava ia lātou te tusina le ata ma whauina ia lo tau whale mai i laua whionga ia o se whianga le nā tali atuai ia whaatari pēr ma tātou ngā lue whaatasi i se aso ma se taimi e whaatau nuina ai lea wha moe moe. O le whale mai o le awhioanga po le tu malo sa whatatasi ia o le ana maua le tala ua talia ma le fia pau o lea ia manai ana whaasala lau lor taulisi ia wa ai le lei se whanua aua ni aveo se whanua tu maoti nei me ane fo i toi tuai le tau fo ma le tau whale mai ai o se whanua tau sa mua wa iai le pule whaasao ina ia vave na whausia le tau whale mai o lo iai le tupe whau waila o tau whale mai ia ona o mai leo se whamtalanga lau a whionga le whonga o le whono ia o lea sa nau mai lava ia le whionga ia le ilua sa ngātu ka rene sa le ngatasi o te whaftai i le sui o vaise ngano lua na ia wha manino o lea wa iai le tātou whale maliu tulou i le siu o sa la whai ma ua whai le nā mo tātou pito nuu a toa e o fo i le tuatane i o le anga i atu na e whai ngō fie ai ma le tau o mai whaasale anga pe o mai fo i upolu nei ia wha malo lava le sa ili ia wala e le ngata e malu ai le tātou i tu malo malu ai fo i le siu o sa la whai ai wha peo na mau ai ia tonga fitinga whai ngō fie ia matulanga tau se leni mau ai fo i ngaluenga le tātou pito nuu. Ona o mai le i whaasale anga numera tasi tu sa fo i male. Ia malia whenua al whina ngalo lau whionga re min stars o i fo malo o lo ia i whau la vea sa lenga lua. Tulai mai le sui e sau no? Whaftai kele mo le fulsanga le whionga le min star. Tiri ngai whia longo le tō malaulawina o mea sa tangsia wa foi e tu malo. Ai male whaalo alo lava i lau whionga re min star. E whai asi vava ma mao sa taua ma sangone. Me lea e le whapeo le a whai ai mo le teimi nei. Pe whai a le whai unga le pai a inga. Ai e whatau nu uan mana o ngā sāle ngā mare whaalo alo. Ia, whaftai lau whionga le sui min star, le sui o sāle ngā lua. Ia leo whafonga mai lau whionga le min star. Tulai mai lau whionga le min star whau au sau noa? Tatia mai alo whanonga, te loa fo i le umi lava le 5 tausanga. Ia te tātou te talo ina ia awhi ane le whiriwhilinga i lo tātou i tu malo. Nau mai le mana onga tūpito whasale anga numera tasi, mai e moni lava ia le whautuanga na to ina mai e le whionga i le whaipule. O na le tūlanga le umi tele o taimi o lo whaatali na i o tātou mātua o tātou ainga e ai mai se maitinga ina ia mawhai o na iai se tonga fiti e whātau nuina e tātou whale mai tu sivi ia te loa fo i o le atu ngalunga fo i le nā o whale mai whai tu malo lava ai na ono whapea ne atu ua whaatolu na o wasiasi le outpatient i moto tua le ngātau te asiasi ai whailau taimi o te tala noa iai la tau o te tala noa le te maitai tau se soifua tala noa fo i fo mai ia mai o se tūlanga te tau no o wha mawhaina atu o noa o le minista o le soifua malololo ina. O le tūlanga i le outpatients le i mto tua lau whionga i le whonga whetalai ma le mamalu Palemene nei. E iai le aso e whai tū lau whaatali le mai e wha solo iai. Ai no wasiasi sa vai e lua whale mai no wasiasi iai. O le umino o iai e whaatali ele ngase le ta ua tua le whale mai. Tolu 10 minute lesi bitono. O atu le tato whale mai tūtutonu e i tū la na whaatali ai.
O lona winga, oni whaafita uli le maalofia, peino talo tuai, lewa ia tatu wa onga, whaafo mai, o le tatu talo. Ia to o tele alo mawhanau o lo lalawaoa, e tauna o ina tuai le whaasai nisi, a mata tuai tausanga mua le ia wan, whaasoro solo atua, ia o atu i le sega spululua, ua maati ati le whaasai nisi, matu leiloa ina ia lato whaia le whaafo mai. O le aonga lea, o le a whaatele ina ai ni tatu fo mai, ona o le onge lea. Pei ona lawa fionga i le whongwhitalai, iei nisi o le maota, si la fia whaisina umino i Australia, mai tasi lea vaenga i o iei la unga luenga, e o fo i whale mai, ona eliei sia tatu tangata Samoa, ma le Pasifika, ina ia nga i atua i le whale mai. Ia, mai atou tangtanga i fo iai in fale mai e luan na maua i fo i lewa noe sosoani iai o le mea lava le tasi lua i tū la, tolu i tū la e whaatali iai o lona winga o se whaafita uli whaale lalolangi. It is a global issue e te tau o na tātou mata i tuina e le na o Samoa, e le na o Salafai, e le na o Matotua a o talitonu whaapena fo i ntou whaamaunia nisi o fale mai whaituma lo i tutonu i le tātou motu nei. Ona o mai leo se whaamitalanga laua fionga i le whongwhitalai i le sili fo i na tu ina mai e le afionga i le sui o vai maunga numero tolu i le tūlanga lea le whaale tonu o le whale mai i matotua. O le whale mai i matotua no vai atu i ona tustusinga sfulu tolu tausanga le matua PA. O lona winga, e titi tele le matua o le whale ma, e matua i titi. PA wha tusa atu le whale tele ale malo i matangi ala lua, PA wha pēr na whauina le iwa suma tasi PA. O lona winga o tolu sfulu tausanga, a o la lava le lei. No o maua le tala i le feasibility study na umai, e wha pēr. Mafu anga mua laua fionga. Ele iai i as a maintenance plan mo lea whale mai. Lua, sa whauina in tangata na malanga mai fafo, i se fe soani. Aina iai le nau ta inga, ma umau pe ana iai se project manager a Samoa, e whafo e ina lea vaenga. Ai ui o lea, o te le toe tai tua le tili. O le tali atu a le minister, o le tali fo il na, ale mtanga luenga laua fionga i vai maunga tolu. I oe, o loo tau so le susu o le whale mai. Maa tau te le alo i ato le la au. Ua sui foi i nisi o ea malulu. Ua le toi whaia i le tatu Central Air, a laua whaile split air e whaingofie o na tali i mana ongo le atunu. Le ngata i lea a esa valley ties, ia e leo tele le pa o mai o ties i lo tangata le tau manuo mai, o le pa o ia. A lo whaianga luenga, a le tātou mtanga luenga. Lefto a lima nai vai aso, o whaatolu na aru mātou asi singa i tonu o le tātou whale mai i mto tua. Ta watu i tūlanga nā lau a fionga, aisea, o le naunau ta inga, o na pei o na whai atu, e au le tau ola au le whangota. O au fo i tupu ai o lo ua inga, tupu fo i a tātou uma. Mai le te taulan tātou whaatamala ai, sa o le lei, ia laua fionga, le sui mamalu o vai maunga tolu, e ta tau o na whaia se fuafuanga, whaatope tope, i lea whale mai, o na o whaapea atu lea, au mai alo tau whaatua tuanga, o le a ngā lulua iai le tātou whainga malo, ma le wha moe moe, e le o toi mamao, ai whau sesi tātou whale mai fau, ai tu mau pēle whale mai le la, tātou ngā lulua e whaatasi se awala, ina ia whaatau nuu ai lava, ia mitinga tala whea ngai le lei. Mo se fianga, na o atu se tasi o ampasa, mamatana no ili tolu vai asu taluai, ma ua la tau i o eina, la tau te toi whauina, se whale mai tasi la po atele, i to tonu o sale longa, ia whaatasi ma se tasi o se whale mai, matuale lei tele, i to tonu o le tātou motu nei, ia mao lo whai ai le fuafuanga le malo, i se no fuanga tala whea ngai leila wa fionga, i le whonga whetalai. No mai lea i se fesile e tūlanga i poe ai se awa whai titi ai tupe o le output sfumantasi. Lau whionga le
fonga fetalai e le o faititia tupe ina na ono tau sila tua iai wa pei wa ese tupe nai whaonga mai le output 11 ai o la ua sui ono o whainga ale a pisa sina toi o mai e toi ilo po whea tonu e ave iai le rehabilitative clinical support ma o lea lana mauai o le atoi tuu atu i lalo i lisi fo i vaenga ma o lea wa tuu iai sa o le toi iai lai lalo o le tatou output lena tatou no whamtala atu sfurmantasi a o lea wa iai le output 5 ia ma o lea wa ina ia nisi o la toi whainga luenga ai mga lulue iai ma o lea wa iai tupe whaanganga mo lea wha moe moe o lono winga o se fautuanga na whai iai fo i sesi su enga whapitoa mga lulue loa le PSRC male matanga luenga o na la toi fetu na ilea ina ia lava ta oso ma lava ta pena le whaanga yo inga o le tatou whale mai o lono winga o lono tau nuu mai lava o tau minister a nga ia tu loi wha tau nuu mea umaia le tau te fesili mai ai ia o le tali atu le na tusa ma fesili na fesili ngia ai mai le tatou sui o vai maunga tolu ia wha atasi e le uti o vai la au mafua la au wha moe moe le tatou ngā lue wha atasi ina ia mawhai o na tali ia toa tu ngā ia na ia lui foi ia le tatou whainga malo ave le wha mua i le siti o tutongi o lau whainga luenga ma na ia lea wha lai au ia ma o se mea te tauna whai ia tuu le ia i la tou o lo whaia foi sa ili linga tu ma oti e mawhai ai o na tino la lea wha moe moe na fesili e le sui mai si umu ia whaafitai o na leana e fesili au lea ufta o mai ia lau siri ia lea la avatu stali matango fie mo lau afionga le whaipule o lau taurusanga wa uma o na asia e le afionga le minister o le soifua malo loina ua a ngai atu ma o lea lava iai ia lau taurusanga e peifo ina tu ina mai e le afionga i le whaipule na iai ia ma o lea ua e toe tatao ina mai i wha ma lor tu ma naia tele ia itu ai ngā sui ia whaipule e le manofo e su e masa ili a wala e whaingofi ai o na manuia le tu malo mai tōlo pūlou tu sa ai malau tarusanga ta tia maila i o lo fina ngalo talo ane i le atua ia vave o na whatino o maila ia lea i le whasal anga numera lua ave le wha mua le soifua malo lo ino le atunu whaafetai o loo manino i lau whaasoa le tūlanga e ao lava na ave ei le wha mua a Samoa. Aisea, a wafo e leini tau mawha o lo latou ngā lue ai. E leini ta avale tūlou o le tangata. A ngase a le leina tonga fitinga i maliu o le ola o le mea lofa mai le tua. O te au e tusa ma lou fina ngalo. A mai a lou tau au, a vatu lou lima. Ta ngā lue whaatasi, ina ia tini le wha moe moe, a wā le matanga luenga o le soifua maloloina. O te tau tino atu, i le 5 tau sanga le nei o lo tātou ngā lulue ai, e le mala ese le nai tū. O Samoa, o le i oi mata o so o se whaipule, ma o teletonu e ave iei le wha mua le Palemene. E ta tau, o na tātou ngā lulue ia manuia le soifua maloloina o Samoa. Aisea, a manuia le soifua maloloina o Samoa, o na manuia le olona tamao ainga. A manuia le tamao ainga o Samoa, o na fetu leni mai leo so se tasi i ma o e mata i tuina, pe o ani tātou whainga whaavai, ua mafu ai na mao popo lo tātou watunu. Ma o te ioe tusa malau whautuanga, ma o lewa te umalu i to tonu o le tātou le tonu fuafuanga whai ale matanga luenga. Ia, o na lewa umana tali atu foi le afionga i whaipule sa mataung whalalatai na ona uasu atu vai ma lui puenga. A mai alo whanonga ta ngā lulue whaatasi ina ia lata mai se aso e whaatino ai la tātou ngā luenga whai whaatasi. Ta talo i le tua, maua pele malosi ina ia whaatau nuina lo tātou wha moe i se aso vave. Laua fionga a le whonga whatalai,
ia e le mawhaino utua I lalo le whautuanga na mai e vaisi ngano numera tasi. Ia ai whaafetai o lea na tali lava iai ia si ona uso fo I o vaisi ngano numera lua ina I mawhai o na whao ngā ina le whale maliu o lau whausia I tutonu o sa taua e le aise mamao na ona whaafale vea I atu I mai whelata ia ua malie fo iai ia le afionga I le whaipule o vaisi ngano numera tasi. Ia o te loalau fionga I le fono e ese le manai o le luina o mai e le whaipule o vaisi ngano lua. Ina ia iai se waalele e whaingo fiena o mai e tātou ngase mai sa vai. Ina ia lavea ina I le soifua e mafua. Ona e nau fo'i le afionga I le whaipule. Aua ne iai se tasi o lona I tūmalo e whano I le ala. Ona o le ai o se fo mai e lata atu iai. Tōlo pūlou a mea o saona. Pau o lea. E iai vaenga a vei le tātou wha mua. A tele tupe wha tau le helikopter. Se mea le leitele le nā. E le ngata fo I salafai I le si o salafai. Ai wha pēnā fo I alipata. Wha pēnā fo I le hatu Samoa uma. Ai mai se I tātou motu manono ma apolima. O le au nanga te tau na whai. Tātou te talo. E leo toi mamao. Ai tau lau o le wha moe. Awa o I lātou o a fionga I whaipule ia e mai maunia. O lau o iai lātou miti tu mamao. E le na o na tala noa. Ai ai tino o lātou upu. Ia ma tātou ngā lue whatasi. A whai o se mea manuia ai le si o whanua. Manuia I fōi le mata whanua. Mai manuia I fōi. Ia le tātou ai nei. Whaaftai atu I lau a fionga. Ia le fōi na e mo mai ni vai la au mwha la au. Ia le nā tauna e wala au I lau fō mai. Ta mo tito ia pe o taunu watu atou mwha la au. Ia no mai leo se whaamtalanga. Whaaftai fōi le ana mai le whautuanga. Mai le sui o ana a lofi numera lua. I le tūlanga o le whaato tonga ina o le whale mai I whale olo. Lau fionga le whongwhetalai. A iei sesi whale mai e tatau o na matua whaatele. Tasi le whale mai. Aisea, whale mai le na whaue Amerika. Ma o se whale te le. Le ngata I le te le fo ilo na lau whanua. Mai whaafetai wa e langalanga ina. Pau o lea, tātou te ngālu lue whaatasi. Mo le whaatino ina o ia fuafuanga. O so se mea lava le lei, e te taun tātou au whaatasi iai. E le tauna iai se whaipule e whaasala e se ai. E tau fo in tātou so e ni tupe e whaatino ai, ai sea, whai mai le mau ana numera lua, le whaipule ana numera lua. E lata au mai sa vai waa, e tau mai ina, au mai a ana, e tau mai iai. Whapena fo ina lata atu iai. Ia nei e tua masanga, ia ma ana amata, ia se ia o tu lava le meo iai le whale mai. Wha mauina ia lau tālo sanga. Ina I mawhaina ilo toa masilisila iai, I le whainga malo, ina I mawhaina whaatino ina. Wha malo le moe mana tunatu. O mai leo se whamtalanga lau fionga I le whonga whetalai. I le whisili a le fionga I le sui taitai o le itua ngai. Tuasa o lele lava ia lau whasoa. Ai o te whaafetai, o lea sa tali manino o le fionga I le taitai fono, o le komiti wha Palemene, o le atou le na ilo ina, o le tupe, ia matali atua I le ese esenga o output, au mai lesi output, ona fesuia inga na nau mai ai le PSC, e whaingo fia ai, ia ngā luenga whaatino I le aso, ma le aso, o lona winga, e leo iai se tupe o ave sea I au unanga. Ai na o le ese o le ingoa lo whaatino ai. Ai lo manino I le tala, e tusa ai malea fesili na tu ina mai, e le fionga I le sui mamalu. Lau fionga I le whongwhetalai, ia, o na o maila ia I le pepa muli o le tilo atu iai, ia, I le tūlanga lea o le, I le masini le whaafenga luenga, ia awa ia le whaale leo o nanga, le CT scan. O lea ua mautinoa ia le tūlanga o ia o nanga.
mai e o lea ua whaamatala mai fo ia i tātou e le o toi mamao ai tau nu mai ua umana tu umata manga se leni whaatau mai le ACC e whaatau ina mai nei masini ma ua uma foi o na saini le malienga ma supplier la tau te au maia masini nei la ua fionga umana mātou tala noa umana saini ma o lea ua avatu ia le avea ina ia whaatau a mamamoli mai loa i se taimi vave taimi wha tope tope a mawhai na mai wa lele o mai a le mawhai wa aise a wala e mawhai na o mai ai nei masini mo le tali ai o le mana onga o le ola o Samoa e ta tauna a puti puti e so se tasi la wa fionga i le fonga fetalai mai le alo le malo e tala no atu i mea nei sa o le leile lato fasoa o le mea te tau na tatou whaia lo le taimi le nei leo wa iai tupe wa whaanganga e whaatau ai ma o lea wa umana saini lea la whaatau lea wa whaatau mai o lea la mamoli mai ai tatou ia lau whionga le whangwhatalai e te au le awa malimi ngao o na le tasi se pulo e pulo atuai pe on tau si la fia lo ngalue foi ba vea mamin star o le ACC ia po le whaalapu tonga o taui whaalapu lave whaafuase mai whaafitai ai le whaalapu tonga lo la tutulai mai i se awala e whaatupe nai ia vaenga e mo o mia whaatope tope ia Maria Fenoa le finangalo le leifoi le fai ma fai se malo longa lo fionga le minstalo ia i whau la vea mai sa fata wha monmole sa fata lua ele ai se manatu e whalave lave au tafitala tala lau a fionga le minstalo ma ua tala leo malia lava le saunoanga o forsia le bonta pau lea o na leo ta ua le falmai o sa fatas falo al foi le fio mai le fio mai te mai tai foi pule pe tai fa pe tau su es fanua o rally le lua fe maleiva sa pasia le foi o nei fale mai a o ve foi a uma fai pule na vai tau pe tai lo tu la yatu a fai tau su es fanua io ma nga fai to lua ma le fio mal te mai tai e pule o tau tilo a ile tulanga o le anga tutuso o tu malo i falma o ne tula lata ia le mele il falma i nei safata i sa vai ale falma i fou ile fanga i tau fai ngofia i nga i mai le tule o safata mua a le o tangi sia si au i amanto safata lua o lo faulala i ai hotels faltan malo ale ngate lea o le awala taloto i tiafi e whaingo fiai ia whimalanga ina i tūlanga o ngase a wina mai mto tua lo winga lana whamtalanga o te nana tu atu i o taftafa i se tūlanga fulei foi le vai i le vā whewaa i o le mamano le atunu i tau tūla lata i le mele e ma tu whalemai samfatas i le whanga i sa vaia a o i pe manei al vatu o i sa fatalua o no ina sa il whalemai whai tū malo e le ngata tūla lata i le tele o whaletali malo tū lata i le awala le javi e whai te foi ia ma fisoso ane foi whalemai le tau whatu i siu ai manei whatu i sa fatalua o lawa il fanua falenga nu ia pe afina ngalu ia o ngalu nga fai to lua fa so ma le fionga te mai te fai pule so atu ma le ava ma lo fale e tu sai mle mta malo faftai ia sa no melo fionga de minsta o fionga ko trai o te faftai atu ile a fionga foi le sui malu tu sai foi male so ani mai ile matou foi matanga luenga ia Maria Fenoa finangalo lo fionga minstalo i fa ula vea fasale le anga tolu ma le fa lo se tula mai le sui fasale anga tolu Hua taringa fia longo le mongo sala fai matango fio saundanga le fionga de minsta na si wanga le titia le fa mole lo fionga langa le sa fele la ngwa nei tu malo tulanga foi le tatu falele ta pena i tau mawhai tonu le tatu o tanga singa situ sivi te wangalo e lau fionga
ki rosi ngā te mai mea na o mānea matango fia mea uma. Mā lor whātu wharenga, whetalainga sa leaula, me se o whionga de minsta, i tatu whainga lea pōre. Ea so fua iai, ona lena tala ia se te mare, tau sanga te nei, ia ai, nai tō tonga nai, a mata no wha i tatu whainga lea, pa laro whastai. Mā lo whamanatu lau whionga i le suis fono, ia, o loo iai whairisi whauila vea whalea te tolu, ia, se nasa me whionga. Whamalo le whionga i minsta, ngata ko fie whaaro nongo si vanga lea na ka whiri, tau talang, hau te lenga. Ona leo, whanonongo atu i lau saunonga. I masini wa mai, ma meo oka mai, man mau mea tō ngata tu whana mai o ai waila au, ia ma meo mammogram, fau e iwa mai, malo. Ale, ia, o te vairu peina saunoanga whalea te tolu, e tu sai o whamaumaunga e tele i saunoa anga i le mtanga luenga leo soifua maloloina. Pea tu sai malo finangalo. Ia lo fio ho lenga o tu ego lau te lenga ho le. Ia e ai tasi ale taimi e whamau matoe. O le taimi atu atoe le avanoa tō te saunoa fo i le tūlanga o telo le tātou packet. O le tātou taritu. O le tūlanga lava nai tu atu iai ne te tala atu fo ia ua avea mamea la alua ia saunoanga whaatala le tupi. Whamalulu atu le sui lafo atu le whaamai amal saunoanga le finstau. Soifua maloloina. Whaatai, tai lau whionga i le whongwhitalai. Malia whenoa, o le atu ala wanoa, o le atu wanoa atu ala whongwhitalai. Ia sei tu atu la wanoa le sui o whalatai, msam tau. Tai lau whionga le whongwhitalai. Mori atu le ngang whawhtaitele le whionga minsta. Kawasi, maenga lai titi le sa ta ua i lau launga o mo meo whare ui, whare le ta ua. Te auna tasi lea whawhita auli e. E le ngata le whare mai. Ia o mai tau ina e o whai tātou whare ui no whanga whaitele. Ia o tonu whai a inga ma manu. Te le i o whawhita auli, le sa ta talo atu ai. Ia pesi le sila mtanga alwenga whese po kalame, ngā rurua i ma komite atina. Awa alo mon mawina e le atunu a atoa. Pau nei o le atunu e no nofo tangata, mo moe tangata leo leo ina o tātou whare ui i public places. Ai matua whaare tonu atu langa oro iai. So i foi a wala mai wha mai, ia sidil pui pui ai lo tong fitia. O wha manatu atu le ila wa whionga minsta. Ia manu ia tele a lau tūlai mai whawhitai. Ia, o lo tūlai mai la whionga sui pāmi, ia sei tūlai mai la wala o whionga sui pāmi, malia la wala o whionga minsta sei. Tua tu leva no sui parmi. No, se sonia ele whionga ele. Insta, ia ono. Tali el malo e alai. Finangalo o sui fai pule. Ta ua finangalo mo sui fai pule. O ilanto lava o molito fa. Aia, a se tato o tunu. O le mele sasa o nole. Me fia o le fale mai ni pasia le lua fmaleiva. Ia, o fai si umi. Tau whionga e fitu tau sanga e hape fiona. Ona fale au ngā ina i o nā tūlanga. Ala se to si sila ila whionga ile. Nā vanga pauale me aso so sawhata tasi, sawhata lua, sawhata tasi, whatse la, ma whalatai. Ia, o le lava fo ma. Ia, tupu whilo si vanga, ia, ma se awala e sota iai. Ia ma vai e supply ai. Pe le winga leo le tāpenanga forward malo. Tātou planning. No nau te lenga. Lenga e alenga te i whale mai, o awala, o le tise, ma sua vai e service ai. Ia, ona pe tūlanga le na, alea tatia mai. O le lao i e whato whala inga ele. Ia, me se fo i le tūlanga o le. Ia, le sau no ele sui ma malu mai. I whala taimi sam tau. Ia, te mana tua so ia langa, le se le me whato whala inga ka peneta. Ia so ia sa o whale mai o isia no whanga mana ia matango fie ma lelei. E ta talu ana sui whainga whawai o le a watu i tua le whamai. E misaro na tit whiel tūlanga konkalate. I lato ngā ruenga tulou, i lato e le tautua i konkalate. Ia, a me se awa e umalon sen konkalate. O le monitoring la le o te lau whainga ruenga
I tua I kongalate va ai ai la tu kongalate. Ia sea o mai se ri pula kongalate va ai la tu fa ngalung. Lo ta tia mai ale monitu. Ia ile au fa ngalung al malo. I fa pena o lisi lea tilo fa fa vaile. Ina ia mafai ai ona sitia. Ia le tulanga o to ai au ilo. Tilo le ai. Ia ina ia manuia le tato o nanga malanga fa lolu. Maro whaftai sa no lo whionga sui Palemene. Ia masalo le ua maua mai lo whionga ni ministar vaenga lea sa to e whaaria ni whina ngalo le whionga o le sui whaipule o sa mtau mwhale la tai. Ona sa la tu le sa unuanga le ngangana Lautele. I le na olona I tu malo ia a o tato ua tunu watoa. Ui o lea. Ia la whatu lo whionga ni ministar. O lo maa watu le whawila vea mai sa whatalua. La e mole atu lau whaftai tele lau whionga sui Palemene. Wai mau tonu maale anganga. Ona tilo foi lele. I sa vai ale ufai fal mai fo. Anga mai fal sela. Anga I mtautu ia salmumum sana. Mlei tu o safata lu o safata muamua. A manea o safata lu se tulang. Anga mai si umu. Anga I manto. Fai ti tiele wo le tungalunga le. Faftai tele o maliela o falongolongo. Fa mangala o fiona sui Palemene fa aftai. Ia malo sa no le atu le no le whionga ni ministar fa mai a mai ai lau sa no anga. O whionga le fong vetalai pe mo se va no fa mon. Ia o le mai tau watu le foi e le whawila vea mai I le vai maunga tolu. Ia te sa no. Lau whionga le fong vetalai e mai se foi le pa ia o le Palemene. Le ai le o se whawila vea o nei o nisi I tu e ono tangi sa ia le mato I tu malo. Ia wha leo ina le nganga whaftai. E ele vai ngai tau al whaftai e mo te tau iai. Whaftai lo whionga le ministar. Leo mai tau ina maratitoa. O leo wawhea e lo whinangalo nisi o vaenga sa ta ua le mātou talsanga. Ia le mātou te talo. Ia lo whangia le atua. Fua ina malosi la ulei la whionga le ministar. Ia mātou tapua ia lo iau whaiva manaia. Ne e mawhai na tini matau malau e peono tātou iai. Mo le manuia tātou atu no maranga wharoal. Se tua le no whaftai sa no se tua le no lo whionga sui Palemene. E mai tau atu le sau noanga le sui mamalu lo whionga whaftalai. O le whaftai. Ai le se whasa opus whamalama. E pelo wingana na on whamanatui. Nei sui whaipule. I le tu e whaia whaonga te tonu se whaftai. I matanga ruenga pe a mai alau sau noanga whalau Lautele. No se te talo. Ele fatonu malanga falo ia malo whaftai e pei foi ona soson ia tu no fo le telo taimi o le vaenga le na toi la nga le sau noanga le suilo le vai manga tu sa le ma le vaenga sa sau no ia no malua mol output fo le fa pe o fight ti le vaenga sfumortas ia lo sau no manino le fionga ile le minsta o le to tu ma ipe split mai il output lo na lima o le vaenga le au na fa manino tulanga le fa malo sa no tu atu lava no lo whionga le ministar fa sa no mai nisi vaenga Lau a whionga le fong talai. Ono le tele o whaawila vea. O le lope o te amata I luma po tua po le o ngā ton. Ia ala pule ia upo ai la mua o ai so ai. O le tulanga le fautuanga mai le sui e whala tai ma samatau. O le mea e te tauna whai. E te tauna whai mo le manuia o Samoa. Pau o lea. A tonu o lea wa whawhai ngō fie mai I le tulanga le waia tatou fono whawai. A wafo. 5 matasi fono whawai. O le mea le lei I le tulangi a mata. Whapena fo ilo mātou si o whanua. Ina I mawhaina a putiputi. Ai te tau fo ina ngā lulu e pei lea na o maili sosoani. Ngā lulue mal komiti o tina pea o se mea te tau on tātou whaia ina ia mau popo ma mautu ai ia tātou polkalame mo whale ui. O le tūlanga I le saunoanga mātango fie a le sui whaipule o sa whatalua e winga I whale mai sana. Se I o toe tau wha ma apite isi le vaenga lea. O lao na iei le tupe whauai, peita I ane, na o atu e whai, e le ma whaina whau. Ono lo iai le wha lave lave. Leo wa umale wa mai le I unga I le wha masinonga. Wa uma fo ina mātou ngā lulue ma le sa o le aima.
o leo le afau le tatou falemai ae peita iane e faatali e tatau ona faasalalau le ono masina tatou ona saʻi toi titi lava uma le ono masina ia ona faulo lea o le tatou falemai i sa fatatasi i totonu o le afioaga o sanapu alu tulaga i le falemai o le faga ma faleseʻela le tala lea laavatu lauafioga le fogafetalai o le tala e tatau ona unaina ai so o se finagalo o se sui faipule naunau e fai sona falemai o le falemai lea na fai lava i aao o le afioaga ma le itumalo o le faga ma faleseʻela matagofia ia fuafuaga tauave e lē tau faatali mai seʻi ole mai lauafioga le fogafetalai seʻi sasaʻa le fafao i tonu o le palemene maua lea o le tasi ona ave le stupe fai ai le ai na latou silafia le manaʻoga tupito e tali ai le ola o latou tagata tulou ia le itumalo ona latou galulue lo lea ona o le pisi tele na laina le maua se matou avanoa mai latou au te iloa po le asitofi e maua i se matou avanoa ma le itumalo o le talafiafia na lauafioga e luʻi ai se tasi o fia fai falemaʻi ae loo lava tupe le malo ia tatou alo loa e fai ia saʻiliga atupe mo se falemaʻi o lou itumalo o le tulaga lauafioga e lelei le lou toe tali atu e tusa ma le faafesili o se uso tuofe ia namu lo ulu ia tulou le suafa i le sui faipule o faasaleʻaga numero 3 saʻolele lava lausaunoaga ua ufiafia tele na laina misi ia lausaunoaga lea ua laina o le alo atu ia aolei iai o le faamau iau pepa o galuega ua umaeʻa le faatoatoagaina o le umukuka i tuasivi tatou falemaʻi lenā ae o le faatupeina o lea foʻi ua agaʻi atu i le tatou matagaluega e faatino pagā lea ona o le tulaga na paʻulia ai ia le sooʻoga o le fau ma le fau e tusa ai ma le faiga palota na lai ona toe tolotolo te isi ia lauafioga i le faipule o lea fetoʻalima ea nai vaiaso talu na amata ai aumaia lou finagalo o lea ua tapena atu i ai ia le tatou matagaluega e faatino le umukuka o lea foʻi ua toʻatele a tatou aukuka ina i faafaigofie le gausina o gasesega ia ua le foga taumafa o gasegase i totonu o tuasivi ua fai maʻo ga totonuga lemu o salafai laufioga i le taitaifono ona faauma ai lea o se faamatalaga a le minista o soifua malōlōina ae se o talanoa atu faafaipule o loo itumālō lauafioga lauafioga le fogafetalai o le tausaga lua afe lua sefulu matasi o se tausaga matelaina i lo matou itumālō paia ma le mamalu o le saufaʻiga na motusia ai ma vā ai le fogavaa ona ua pei i matou e leni Samoa ua tafea le utu o taufau ua lē ai se faipule o lo matou itumālō gagaʻi mauga numero 2 sa le aula ma salamumu ou te lē toe taletili aina ona tuu atu e faamaumauina i lenei tula o loʻu tulaʻi atu na tulaʻi ona o le atua soifua ou te faafetai atu ai i lauafioga lauano ma laiga sa lauanō ae tainane foʻi toʻafia o liʻi ma lauafioga ae laufetalaiga a le tulafale aliʻi ae tainane le mamalu o le faleaʻana ou te faafetai atu foʻi i lauafioga tuala ma lou falesepulu salā ma lou falevalu aiga tapaʻau ola puipui lo laʻua toʻalua te vaga ma vaifale ia e tainane le mamalu le sa le muliʻaga o le faleupolu o tofiga la o tou pule lea ua toina mai ina ia toe faafoʻi mai le pule sa le aula e talanoa i lumamea e lē fologofie e le mata e lo matou itumālō ma e lua ni pese na ulagi ina lenā taimi e taʻu atu ai Samoa le nuti momoia o matou fatu ua faatafetafea i pulu vai
ua pei mātou e le tautua ia Samoa. Le pule whaavae na amata mai tasiiva 5 na fatu ai le titi o Samoa au wā le whainga malo tasiiva o no lua. Whiawa iai, whaataa mai tamo le ala. Ai whaafetai la o tau pule le tu malo. O leo o sa vali mai le nganga mawalalo e whai mo tau pulou. Whai mo tau sui tau moli. E fofonga ina ai o tau ti ngā, mo tau oli, a whaatasi mo tau malo si anga mo tau vainga, i to tonu le Palemene. Lau fionga, fonga whatalai, o le toi whaafo ina mai o le tofi o le nei tu malo, na fili mai le langi, o te pūlo wai. Sa o whaala lei, whaafetai, o lau teu, o teu ma teu, o lau pule lea. Ai mātou te talo atu, lau a fionga le fonga whatalai le malu le Palemene, ia mana tua lo mātou i tu malo. Whai u leo se mātou whaamtalanga, e ui lava na afa o se mātou nuo sa malai ulu ele o tau mafa se vai, tu sa male valu 5 a inga ele o iai se vai au lumo le awala, tele le malo, ta te tangi whau. Ma au te talo atuai lau a fionga, ale minista e whaapito au ngafa i ngaluenga tele le malo, se e mana tuane, ia lo mātou i tu malo, pau ale na. Whata i leo so mātou leo, poto le tautai sela na atu yam, lau fionga, le whongwhitalai la seu whanua lo sa, la fo istala o le tau te mali i lau whaafonganga, ia e maise le Palemene mamalu tapua inga Samoa, mātou te whaapea atu, whaamangalo le tangata. Lo to lua, ma lau whanau, whaafetai, lo to tutu mai taimi timu, ma taimi o te la ina ai, sa o to tu ilunga le whaamalu malu ai lo vai. Te whaafetai whaapitoa atu, i mata fale ese o le ainga le whaatuatua le tua Samoa watasi mai New Zealand, Australia, Amerika, Hawaii, whaapea fo i tutuila, whaamalo i lo o tau whaatamali. E mana tua pea la o tau tua e tusa ma le tātou mati ina mai o le nei wha moe. I oe, sa ofia ai na e whangaina ia tea. Sa ofia inu, ma o mate la ina, na e whaapea na whaapuna whanau le vaitu loto, ia o wā le manuia Lautele, o la o tau pule lea, whaamanuia lea tua. Lo tu malo, whai lea mo o tau, o te tau tua ma le whaamaon, manuia le tātou Fonotaga. Ua whamalo sau noa, i lau a fionga ele minsta al soifua maloloina, whalapu tonga tau i mo whalapu sei, whalapu tonga whawai tau whatunga o Samoa. Ia whamalo whaftai, wale ai lava sei tu malo, se furu male 5 i tu malo, ia sa whalia finangalo ele metanga luenga, whamanui atu le tua i lau a fionga ele minsta, a walu walawina. Ia, mai ta watu o lo o tatu se e mai, o lo whaanga solo mai lava i lai tu o le mota, ia, le ase e atu o i le afionga i le minsta mtanga luenga tupe maua, ofisa o pule misu e tusiri, ia male ofisa tausi maa vaenga, la afionga le minsta tu lai maia, sao noa. La afionga le whangwhitalai, whawhitai mo lo noa. Ia, se o tu malo vai monga mua, ia tapu ai maia, se teime o wafe atu. Ia e tapu ai maia, se fai se sao le tato o tu malo, ia wata le whatau le tupe luafe lua 5, luafe lua 1. Lau a whionga le whongwhitalai, lau anga ngai, i e whamanu atu ia Iova. Wa meo i atu o i e whamanu atu lo suafu paia. O e se alua e maunga Iova. O ai se tu maula nang pai. Lona no whanga paia. Na o le wai ai 5 mama. Ma le loto mama. E le tau tala wha ole ole. E manuia mea umana te whaia. Lau a whionga le whangwhitalai. O te tūla i atu me le nganga whaaloalo.
ma le ava ma le minga o tele o te soli tuina le paia o tupu mai a wale mo te fono Samoa la o whionga le whongatalai tali tonu lau au mana la langa le fwe mua ma whaalele langi wale alofo lo tātou atua whaatai lau ma te tōle ni o le tuaoi o wale tātou wātau puia ma lo tātou matai sili le langi whaamalo whaatai e mo muana o pai atu tamasar tala lelei whaatai au tō ngalwenga mamana whaalele malu lea whioanga ma lea whioanga o Samoa o walawa se manuia o Samoa i ona tangata nei mātai au whaamalo te talo whaamalo le tau awe tiute mamana le atua awa whionga whongaftalai e mo mua no whatulu atu Samoa i o mua whatitoto mo papa le tūloto o te whatulu atu mai sawa le tai sama o le tui manua te paia le tai ulaula o nā whanua na tauilo ai malo Samoa whatulu atu mo te whono Samoa sa ile le tō whā o le whautautanga lo loto a wale manui o Samoa mo tangata. Wa whamai e tala tautonga ai tala tofi Samoa. Whatulu watu Samoa. Rau whiongor whungaftalai o te whatulu watu le whio lau whionga le amamalo le malo Samoa. Whapea lau masiofo. Whatulu watu foi le whio sui o Fonotofia ai mese o atou masiofo. Whatulu atu foi, e whio lau whionga li Palemene o Samoa, lau whionga le lauli al mali atoa, polata i wau fosi Smith. Hewi tato le whatasi le tino, ai tali tonu, o lau pui pui a o lofo le atua, a walo toi se ai. Whatalo whatu, whatulu atu, e whio lua whionga sui Palemene, lau whionga toi lupe ma lau whionga mulipola, ma alo whaafitai. Whatulu atu foi le whio minista kapeneta, whapea minista lango. Whatulu atu foi le whio lau whionga taitai o le tuangai, whapea le sui taitai. Ai meise le maave ese, o sui a whaipule, pe ona tofi mai i le whainga palota o mai atu nei. O te whatalo whatu, i lau sunga le whailautus. Whapere sui whailautus, mo te whono Samoa. Whatalo whatu, whatalo watu, la whio lau whionga le whamasino sili. Whapere sunga le presidente, o le whamasinonga Samoa. Ai meisi o lima tamai tai whamasino, o le whamasinonga lo tātou malo o Samoa. Whatalo whatu, i whaurulunga mtanga luenga, ai meisi whaputonga tuma oti a Samoa, whamalo whaftai, whamalo i tiuti tau awe o lo tau, o lolongi ai, la ina matimu inai, a walawa se manui o Samoa. O paia nā, a wā tama mō lātou ainga mō lātou tama. Lusonga tu mua mapule tu au mā lātaua, ainga tai ma le wao fonti. O paia sausaunga tāna Samoa, o wā tama whātui ma le tōtō o le whaleula. Wā taua itu ma tau tangata, paia ia wā wa umana aisa, ma tūtu ma tāmanga, o wā Samoa wa umana tofi. Se ulili watu tapuainga Amerika Samoa, o te whātulo watu, ia o tau paia, wāsua mai vai whanua, fofo mai tūlangi, sa ole masale au mua, ma le lau niu na sa elua. Whātulo watu la whionga kovana sili, whio le lutena kovana, whio foi le presidente o maota, senate
a fio le fonga fitalai mo te lua. Ai mai se le mamalu whainga malo a tutuila mamanua. Samoa o e sirianga o mea uma. O e au fo yo pe au. E toa iai le au. E a lao le wasa. Nai le asui sui. Samoa te whaftai atu i lao tau whiriwhilinga. Wa mai ar whainga pālota. Whaftai wa tusi au. A wāre waenga whātua tua le atua Samoa tasi. Pe wa tulai mai. Toa veina tatou malo mo le 5 tausanga. Whaftai. Lau whionga whongwhitalai. Se uri li watu so tu malo. Whainga tau puainga. Wai maunga mua. O te mua no whatala whatu le pai o tamasa tala lelei. Sungai whawhengai ngai whawhale le malu. O wale pai o le tu malo wai maunga mua. Whamalo whaftai. Whamalo la tau te talo. Le ao manipo. O wase manuia no mato tu malo. Papai atu si o nui laulii. In maoto fusi. Fio la fionga sa whapito la fionga le niu. O le saoli i o le vai maunga. E fio foi o walo ia mapsua mo whamatu. A fio la fionga le matua ia tani ulu. A fio foi la fionga le whalulunga ia tu ili. Whapea lenga pai ia salvalasi. A se whatutanga ia tu sa mau. Whapea foi ia to e fia o le fioanga. Sau nu o le tongo, pai e lau tea le malaya whau nā tangi. A fio lo fionga ia tu leo pupu mu tu leo pupu. A fio lu so lii ma le teia lii. Whapea se whau tautonga, whau tautanga wa fo ia maruta wā, whapea ia tu e tu sa mau. I le tu le vai, i le whale lua ia vai lele mwhangalii, i le malai ni niwa mpuni ala wā. O te whātulu watu, whātalo whātu, e fio e whale fio alii. Samoa matu te o matavui, na tau whangafu. O wā fwere paia, i le maupu manangata iala. Susui loa sunga nunga foa, e mai se o le whautautanga, ia oe sa leo polu. Se onu whangalii, whamalo, whaftai, le fio lo fionga la tama, lau fionga whamatu. Whapea tuisunga le tau wā. A fia foi lumanuai, su le sunga ia pule mangafa. Whapea whautautanga ia oe sa leo polu. O le paia leo so tu malo te whame melo iai. O paia ia mai le wawau e o le whawawau. Shau tu malo o se teimena o te foi atu laia e whainga tāla o whautautanga e whainga tāla o tau whamunianga i lo nei tangata. Ai mua o te whiatali atu i tūlanga pe o tāla tupe ai meso fasili sa atu ina mai e nisi o suia whaipule. Awa whonga whongtalai mo le tala whatatau o le tupe lua whelua lima lua whelua ono. Whaftai atu lau whionga le minstau tupe, lau whionga tui Palemene. Whaftai fo i le tamaitai pule, ai meisa lau whainga luenga. Tale tonu le whaingo fia lau tau ngā luenga. Tau ngā lulue ai e warta peneina o le tala o le tupe. I lau wawa ai toa ai e meisa o le saone nei tu malo, o te whape atu, o matuai o langolango ina, tala o le tupe, whape o na fofonga e tono o mota. Awa whionga whongwhitalai, o te whiatali atu, e tu sai foi ma whinangalo whaalia o mota, ia wā lava ia whisili, ma tūlanga peo tūna mai. I lau matanga luenga, o le vaenga o tupe maua, whape foi whaputonga so e tusi Samoa, ai mese tausi mā vaenga. O lo fisa o tupe maua Samoa, e mo mua no whaftai atu tamaitai pule e mese o le paia lau whainga luenga,
e tu sai mga luenga sa rato ngapati ai. O lato ngā rue puno ai, wala wase manui o Samoa. O Lautala sa whai e mato whilo inga. O au no usau te tonu, i le whai ngā pālota, ono le pāti e le whātua tua i le atua Samoa watasi. Leo wa papale mai, o te leo sau ma se pāti, o te sau au le au auna, o te ngalue au auna ia Samoa, ina ia maua le manui o Samoa. O Lautala foi na whai matanga luenga, ta tia o toa vaenga whau whai, a tātou mai e ngā lulue, tātou ngā lulue puno wai, a wale manui o Samoa ma on tangata. O te whawhai la whionga te mai tai pūle, ma te pai o lau whainga ruenga. Ina o maua le tala tupe, whai uia iuni lua whelua lima. No wawai ati ai, ua usia le taket, sa whātulanga ina le tausanga o tuana inei. O te fia whailo atu, e le ngata ua usia, ai o sili atu le tupe sa lato maua, na lo le tupe sa whaanganga. O lona winga tu sai mala ua vai nei tausanga. E mato te ausia foi le tala whātau le tupe, ua tuina mai, e ngāru nuaine nei mtanga luenga. Ai ta ua vaenga ia Samoa i lau whafunganga, whamole mole, wa ifo tātou pisinisi. E tauna le sitala uma tātou pisinisi, mai ta ua lo sila le la fonga, o le tax. O wane o tātou pala ai tau lo tax, a matan tau me yes. Au te whautu atu, o lo sao lea mo Samoa o na tangata. O lau tutupe tutongi la fonga, o lau sao lea a wale tamau ainga o Samoa, ai mese ne ati nae o Samoa teimi nei ia ma teimi amua. O ni vaenga nei e patino o tu Simon Fafsidi sa tuina mai, o vaenga mua, lai sene o fono whawai. Sa fsilingia niso sui mamalu, ia la sene ina o fono whawai, mai sao lelei, o whionga whoftalai, o lo sai lai sene ina tato o fono whawai, i le official la fonga, i lalo le vaenga tau o le cooperative society. Rona winga, o la tau e tau corporations, e ui e le o ni la tau e vaia mo tau polofiti po tupe maua, tupe fasili. Ai o le stala, o no lo iei la tau la fonga lo tutongi lau whainga luenga. Rona winga, o lo lai sene a tato fono whawai, i lalo lo official la fonga. Rona lua sili sa tuina mai, o vaenga na restricted business. Po vaenga foi e ia pui puinga, na o tangata Samoa, mi whaina whai alato business. O lo mato ngā lue whātasi, ma le ofisa, o le MCO, la tau ia o lo aia vaenga ia, e le ofisa o la fonga, e ngā lue whātasi, ina i sa ili vaenga ia, mo le sila fia, e le ma whaina tu se lai sende businessi, mai le mtanga luenga o la ofisa o la fonga, pea whapea, e le oe se Samoa moni, tulanga puna iai tu la fono, wa umona pasia. Na winga lo pui lava tu nato lai sende, iai lato ele oni Samoa. Ia le nganga le marwhaloalo wa, mai tau watu o tau fefe le sui malu, tulanga lo e inisi o lato ele oni Samoa, e ufai ainga tu e tato tangata Samoa, ia tau mali le onor tu la fono lava, e tau on tato ustaia, e amai lo finangalo, leo mo watu lo finangalo, se sila iai mtanga luenga, ngā lue whātasi mele MCO, teu le lei vaenga, ina ia malu puipuia Samoa, ai mesi ona pisinesi. Tulanga sili lona tolu sa tuina mai, tulanga o la fonga. La fonga i o loa, lo awina mai fafo. Ina ise fisosoani tu sai ma tato pisinesi loto i fale, ina mwhai pe iaini la fonga tu saunoa, po ni la fonga sisitia la to rates, ia tatia mai lo finangalo, o lea la titilo le matanga luenga, ina ia titilo ia i vaenga o tu la fondo, ia mese lava o rates o tato la fonga, ina ia se wha maa venga, ia wao tato tangata. Ia, o le vaenga na o ofisa o tupe maua, e tu sai ma whawhisili, pe o tuna mai sunga i malu, o sui a whaipule. O le vaenga lo na lua, o le vaenga leo so tusi, Samoa. Mua foi no wha leo le ngang whaftai,
i le sunga so te sili ia mese o le au whainga luenga. I tūlanga i le whainga o whiaringa luenga whaso tusi. Wa mātou te iloa le lei. A mātou atu mātou te whainga luenga whaso tusi telo kampani ma whala popotonga. Pei o ina sia mātou. Pei mātou tangata leanga o tangata sue. Ala mea moni lawa Samoa ma lau whawhungaanga. O le tāua ngā luenga whaso tusi. E iloa ai le lei o le lima ina ma le whaso soaina o tupe. Le ngato tupe maua au tupe whaalu. Whaftai atu le sunga li so te sili e mesel pai o lau whainga luenga. O leo maua o tātou li poti o whala popotonga atu i maoti. Mese a SOE ia o leo up to date ma lato li poti. Rau fionga le fono. Ia, sei on sai malava le foi le lau fionga ministar. Kai lava, ia, amaru lu atu le fionga le ministar ia leo te loa o leo whakasila unga malangalang whatau pou. Yang ni te o misi nei vaianga tāu ia lau fionga sa au la unga i le waste tax levy. Ia malok fia mama lama lau fionga. O na o lea ua tu ese matanga luenga ia o le tiute ma tupe mau. Po fea kongu vaenga o le a ngafa ma le tiute. A fea tonu vaenga la pala koe fo ili me kuai. A o a fo i tu la fono po o mon koe whakulanga ku la fongo. Ia e whafo e la matanga luenga lea. Mar ku la fongo lea whafo e fo ili official tiute. O na o leo fo linga mai ua leo sa ngoa le fionga ili. Miska ma la vea mai ai kiuke o mea ai ma kiuke o mea ia. Ia sa irika whapea a ulo karpongoa le iai. O mea ia le kiuke a le tanga luenga o tute. Ia leo pe ua sa ngoa mai la vea mai sa ngoa ngale fionga li miska. A whair kulanga le lau iai. Ia le lau fima mnamba po istu la fono o suyai. Lona lua. Ia po ai kongo ia ole levi lea le waste tax lea. Pe au e la mkanga luenga. Pe au le mkanga luenga o sisio manga. A viva wheong whai. Ia malwhala lau. Ia, tu le mero fionga ministar whawau sau noanga. Ia lau whionga le whongwhitalai. Ia whawhitai mo le whawhisili. Sunga le sui mamalu. Ia pe ona siningia vaenga ia na tuina mai. Pona vaenga mua lawa ia. Ia o le vaenga o tupe maua. O mea lawa tau la fonga. Patino lawa ia. O le vaenga o tiute. Ia o la toi lo tutongi ia la fonga fo ia a ngai sa o lawa i o loa mai fafo. Tulanga whapena. Le fofisili tulanga le levis. Ia o vaenga i o mātou le la au ina vaenga i o levis. A o le tatia mai, se tilo i langa le fau mato mai, ia i vaenga o tula fono, ia ona tā pena le ia tu le vaenga, pe ona whafsile sui malu. Ia, ona o mai la ia i le tātou mtanga luenga por whaputonga so tusi, al malo. Ia, e toa wha, ia sui sa lato fisili, i le vaenga le forensic audit. Ia, mo le sifia lawa fionga mese le Palemene. E le involve ia tātou ofisa so tusi. Ale malo i le vaenga le forensic audit. O le vaenga lea sa atu ina mai lawa le patawhaioi a le ofisa o tupe. A ngai i le company so tusi o le PTO ni Usilam Samoa mo le whatinoina o le ngai ngā ruenga. Ia lona winga e le se mato direct involvement e tu sai mar sunga tusi peta yane e le wa mato talanoa ma le office so tusi e se la to lipoti tu na mai e fo sala to finangalo e fi fai lo mai e tu sai ma le lipoti le forensic audit ya wa fo si fiad e malo al Palemene o le fsili lo na lua ya sa tu na mai le fa fsili inisio sui mamalu e wale lipoti fa Palemene al poti o su ngatus. Ia pea na tuinatu le temi o whano, wa up to take tuma tato li poti o whala puputonga, ai mesi o SOE, ia ai o li poti le fi tuina mai ilo fisa o whamaumaunga o li poti faso e tusi al Palemene. Wa mai le tausanga luafe le li poti, la so tolis fula yuni luafe lua tolu. Ia ngata ile ripoti sa tuinatu le tatou Palemene i le tausanga lua wha ia Novemba.
O le ali poti sa atu inatu i le palemene sumara fitu, ia petai ane tonu ele yo ye fa solonga ale wato tunatu tato palemene sumar valu ilo ilo for tato li poti lea sila fia tu mai for li poti atato so tusi li poti lea e iva li poti sa tu mai ma sa tu natu il palemene sumar fitu petayane ele manino pe wa talnoina il palemene malu ya le li poti ma le wato tu mai il palemene sumar valu e tu sai ma li poti e iva o lea ua fautuaina sunga fonftalai i le ofisa so tusi ina ia faalu tato li poti ono i lunga website a li poti luafe martolu luafe lua tolu luafe lua fa ma luafe lua lima e poti na le latu ina mai i le palemene sfur marvalu ia no fatale le masau famtalanga ia le wata pena mai tato li poti fauina i tausanga fartupe fauina ia yuni luafe lua ono ia faaftai o le fasili lona tolu sa silingi ai tulanga faso tusi o fono fawai ia lo fionga le fonftalai ia o le sa tilo le vaenga sa tunatu foi le tali i tu sai marsuma malu sa noa ia i vaenga lea o le silafia o le ua faatalonoia li poti so tusi lea watu ina mai ma o lotu mato ngā lue whatasi ai, ma le patanga luenga tina ma te maitai, a wā foi la rato suenga, e tu sai ma suenga tusi ar whonu whawai. E tu sai ma le sirafia la o whionga whongtalai ma le pai o le mota. O lea wa a mata whasolonga, o le vaenga lo na lua suenga tusi lo loto, a le ofiso suenga tusi. Ma le winga o le whamtalanga, leo whanga ioia lato suenga tusi lo na lua, o na eini se o tupe sa whanga ina, e le taimi atulai mai, ia le whainga malo tausi. O lo whanga solo nei, ia o le whamoa moe talo sia, ia o matu le whainga nei tausanga, wa ta pena mai le tato li poti, a wale nei so ngā tusi, ia mora sin fia ma ota mamalu. Ia ma le whaunga mato li poti, ia so ngā tusi, tu sai ma whono whawai, wa mai tawina, e mana o mia o na sila totoa, wala wale tau o vaenga, whasolonga ma le whasoswaina o tupe, e fōringa mai, o loo fua tato tupe whaalu i le tupe o loo tatia. Ai loa mai le tua lalo ala fisa o so tusi, e mānaia ilo le lei mana onga o tu malo o na fua lo iei o tupe whaasosoa. So it's a demand-driven operation o no mna mia i lo fisa so tusi. E o nai whautuanga na tuinatu e tu sai ma tato so ngā tusi. E muli wha mole, e tāua le vaenga lea wā whafonga mai, Samoa e mese o tato au whainga luenga. Lo ia tato internal auditors, o la tau ilo ngā lue mtanga luenga, o lo ngā lue whala po patonga. Whamoe mole tato internal auditors, e tāua la auto ngā luenga. E te tau na ilo lei, whasosoa le lei tupe, ina ia aua ne eise whai tu au, aua ne eise vaenga e awhi ai whasosoa ina tupe, ai ngā lua le lei, ina i manino whasosoa ina tupe morsi le fia, o leo fwua tu ina mai li poti a ofisa tusi, susai ma lato pre-audit, po tupe ia whaaru le malo, ia wala wale whasosoa ina le lei o tupe, a tato internal auditors, tato ngā lua whatasi ma tato ofisa tusili, ia wala wale malpuipuia, ia mese whasosoa ina le lei o tupe alo tato malo, o afuia o le malo, e tauna tato fuafua le lei, ina ia whasosoa le lei, i lalo tu la fono. Ia vaenga nā lau whionga whongtalai, tu sai ma whaafsiri sa tu ina mai, ia walawa le tanga luenga, po le whaatonga, ia tupe o i o le suanga tusi. Ia, Maria whenua lau whionga le ministari le fuile se whaisina au malolonga, la tu watu le suifa au la vea whaasale le angatoro. Tulai mai, la se me fia. Whaftai, lau whionga mo loa noa, mo le whaftai tele lau whionga le ministari, mo se unonga matango si. Se me fia whamamlama po se me fia whaasalo. Ia, langa le sau tala noa la unga neitu malo tu langa leo le forensic audit. Le sau tala noa te power sin sa tu atu le neitu malo le venga malo. Pe o mai au na whaatino. O le tano mai o le independent sa whai al PDO. Le ia leo langanga na
o wale anga sa whaafsili pe o whaatino, o mai anu whaatino, o ani au ngā o iai. Ia tu mai lumat Palemene langa tasi tesi ma 5 miliona tu pere na roe tatu malo. I whaatino inga ngā luenga lea. Awala ni tautuanga mai iai. Ia mai tu tatu lafu aso ia au ngā mole anga iluma. Wafu ni whare tono iai. Ia au ngā mole whauseino tatu wa. Pio le ngangana le sa whasiri atu ai. E le whasiri atu po ai tono tanga luenga roe iai. O le whasiri sa atu Siapo Lautele. Awale tu malo whaftai lo fiong whaftai. Ia, o le whaftai sui, ia, tu lewa no lo fiong le minsta sa no mai ai tu sa o le whau la vea whasale lang tu. Whaftai mo le lau whionga le whongwhitalai, whaftai fo sui mamalu. Ia le ai, ele ana olo whionga na saunoa e le forensic audit, sa saunoa fo inisio sui mamalu. Wa utali wha Lautele atu, e tu sai ma whafsile atou a whionga, ai atou whina ngano mali lie. Pe ono tuina atu, o le li poti, wa taunu mai, wa mai alsu ngā tusi. O le teimi nei, o lo ngā lua e le tato committee, le steering committee, e ilo le li poti. Ia amaya, tuina atu le tato Palemene. Ia wā foi le ilo ina, ma le talanoa ina, o le ali poti. Ia ua le pole la sunga sui mamalu, wa mai alsu ngā tusi, o le teimi nei, o lo iai lana process, o le whātala talanoa ina. Ia wā lava le sila fia mamalu o le kapeneta, ia ona tuina mai le, i le tato a Palemene, ia wā foi le sila fia, o le taunu unga o le asu ngā tusi, ma whalo lava. Ia, malia whenua lava lau o whionga le minsta lo i eile tutula i mai le whionga le minsta o tupe, tula i mai lau whionga le minsta o tupe. Whaftai lau whionga le whongwhitalai, le so soani fo i le o le sanga le whionga le minsta, o si fia o le mta o pule o tato forensic audit ia, o le tāpena atua i le minsta o tupe, ia mo le whaamalamlamanga fo i o le tele ofisili tu ina mai, ma le whaaloalo. Ma lo whaftai, so son mai lau whionga le minsta o tupe, ia lau whonga maua tato mota. Whionga le whongwhitalai, mamon mole. Ia o lo iai foi le whau la vea palauli lua, ia tula i mai la whionga le sui e sauno. Tei lau whionga le whongwhitalai mo le awa noa, sa dei lau sia ngangai. Whala vela veina le saunoanga le whionga le minsta, se i sa ausi fo tūlanga le saunoanga e nau sina mai ngarai titia le e fia whamanino ma fia whamalamlama, mai an e uso fa mau maunga le tātou mauta e meisio le whaafonga le tātou watunu. Ona le e manino au whala le saunoanga le whionga le minsta le tūlanga fo isa whesiri ai. Pio leo te tau popole i le whaipoipo atu o tamaita i Samoa i foreigners ia mawhai e pisinisi le i whamarulu atu o le anganga mau o lunga. This is a very serious issue te mili nei and it's becoming a concern. Le ala na sa avatu ele tu alalo ma le tau le mau ile aso sa avatu iso ma tu vai vainga ia ile si ta to ai fo ia ile ima mau atu sa o tatou to si dam tatou va ai o ile si no ngā tupe fo le nupi fau to tau fi mai ale si foreigner la hal au tau finga sa tau fi mai lo to lo sa mo to lo vai ane le mota e pe ona ia nganga na le sa tau avatu ia mai se o tu langa fo ile le fa faingo fi ona faia la to business ia ai o lo va ai ia tatou loko se mai se tatou tangata anu o langa maulunga o tatou le mota le nei mai se tai o le atunu ia nei te i o tatou matau le lawaman ia ai ngalo il fa mulio atu mo tae au mo le lumana i malanga ngai tu mo falol Ma lo whaftai sau no le sui ia e sa o leo te mai taua sa sau no le sui le tūlanga fu le lo o so tanga ina ua wha i whawhai puiponga ia ai ai el whatino ino business ala whatu e lau whionga ni minsta te sau no le atua mo le anu le vaenga le Whaftai lau whionga le whongwhitalai ia au le pole sui mamalu le au au ti tilo ia i mtanga luenga e tu sai ma finangalo on whalia mai a mesi foi le vaenga le peona e taua lau whionga le whongwhitalai o le vaenga mulmuli o lau portfolio po le vaenga o tun mai lau tulanga wha minista o le vaenga le ofisa o tausi ma vaenga sa noa stasio sui mamalu ia po o whaalu lawa le tato tausi ma vaenga po le alme o tupuai ia o te whailo atu au le popole o lo ngai oi lawa le tato ofisa lea po le whaputonga o tausi ma vaenga ia paula o whautuanga te loa fia sila fia nisio vaenga po na taua e lawa fionga ia lo o whātatari me lava tato ofisa a tone lei lea e o whai e ona talatala noa i vaenga a lo le lei vaenga uma lo ofisa o lo le lei lato wa vaia malia whenua lava lau o fionga le minsta a o whaau au pēr for sanga matanga sei tua tua le avano le sui o
Fale tas. Fionga le fonfutalai. Ola se meo fina ngalo ipo se me te fa malama pe te fasa. Sa no nga matango fie le fionga minsta. Ia nei foi se nga fa pe so vale nga luenga le ufainga luenga. Awal me sa fe toila ngona. O malu puipuia ia le tulanga o le public trust. Tulanga le lona vaenga foi le le fa foi no este tausi. Tu puteu fa ma vaenga ma wili. Ai fai o saunga le mu, pe o mena le tau pole ai. O saunga le mu, ai fai o la sila ai ma a fia nei. Il vaenga le au su tu sili. Ia ona ma nei foi le, ai fa tailo fionga le, mista. Ia le o ma watu fina ngalo ano o fale atatas ia ona o le sa fa mawina i mata u polo a fia ilona siona inga ia e tuatuele e avano lo fingal mista. Fa tailo fionga fonfutalai ia sui malu ia awal popole. Nang ole ese o fa maunga ia la ta le finau ai mai le finangalo le ole au titilo ia tu sai marvanga tau pe ona tau ela fionga fa aftai e si la fia ia lo le leila va fanga solonga tatu tau sima vaenga ro ia te ole li poti fa o mai ia mau titilo nga ia tu sai mal fa solonga tu pe sa ole leila va ia tau ona si la fia le malu la tunu ia wa foi ngalwenga ngai tau al vaenga tau sima vaenga ia la to tupe ia mesi foi o aseta ia mesi foi tu lango fanua ia faaftai ia le vaenga ia o le la titilo ia tu sai ma le fionga le sui malu ia wa mai a mana onga sa u fa mauina ia me se foi tu sai ma finangalo ia me se foi o ngaluenga le lei ia me se fa tuanga sa tu mai ia wa ngalo na fa leo nga faaftai te mai tai pule ia me se foi lo fisa to si ma vaenga ia wa foi la topito la au tu sai ngaluenga lo to ngalu le ai ia e la tatu ngalu le le ftu alima bayaso tale tonu o la tatu tal no pea mga lue pea ina ia ili avanoa wase manuia Samoa maona tangata na fionga fonfutalai ia ona o te foi atula ia wa foi sau fa tai la tu malo ai le watu fa tai tunatu na ia mana onga ia fa mole fionga fonfutalai ia so tu malo e mato mana onga ia fa ia fale watu moa ia mato awala fata sa fata nu ile se furu tau sanga taluai i lauli mas foi le tongo ma vai lele me foi fangali sina tala atu fa mole mana bir so swani o fionga le ile minsta ngalwenga tele ia mana mia se to sila ifo e ile si awala na si wai wa mato ia faina lava wale to ia nga wale to se ta na le pefu la wa faina ia inga o no foi ma wale to sanga le mu wa foi le mamalu o lo afi ai ile tule la uri o si wai pe foi i vai lele martongo e awala wa umona fata tia ma fata wa to leanga foi le sio sa sio lai am na mia te ri sio mata to vaenga na a mese foi lo no fangali e la to awala ia lo na lua mato maraonga fa mole el tato el tise ia e malanga ile po ile mato tumalo ia na o ila va fangali ile to fe lolo ai ma vai le moli e te o tulo le tongo ngai tu lauli pongi sa to lo no winga a faina lo sa se meina ile no winga te te lo ai manisio popo ngai tu langa pongi sa fa mole vala watu lo fionga minsta se sila ifo ina ia maua to fa le mato moli ia wa fo ia malpu puia no malu la tunu ia tu langa swa vai fa mole mana mia so sani ni so swa vai ia le yo lava ia tulanga peona ia ta to swa vai ni so o malu la tunu e ia ta to talingalu fa fai atu le malo tu sai mal talingalu sa fa foina ia matonu ila uli le tongo vai lele ia mfangali peita yane ele iau mato talingalu sa fa tanu ila uli sal sangatu lo fiongal minsta se sila ifo ina ia fa aule ta to ngalwenga le ia mese foi vai lele wa faina ia mato ngata ifale o amata na sosola ese ainga o na amata na ai atu i ngata ifale ia wa foi le sami ia tulanga fa pena el banga mulmuli o mato tal sanga fa mulmole sunga le minsta talonga ia silafia to tele tatu man Samoa le fitu tam fa na o le tu malo sa tumtumbo terminal en san pini el tatu au fitu Samoa ia fa mulmole le ngata talonga la kapi le lei stamata alo talonga volipolo me se foto Samoa mal basketbolo talo atu fionga
ia mana mia se mato sports park fa ia mato talonga wa hoteloa a lelei ile aonga a lelei talonga ia wala vertalendi fo ia le tua ia nai mana onga se mato tu malo tu na tu lo fionga ngoftalai mesen malu kapineta si sile fo ai fa mole fa talo masa fa talanga ia fa tayat se tu malo fa tai la auto filinga lo fa tawa ele fa ngofia le tato fa ngapalota le fionga ia tu le pupu po le fionga ia sula o leva na HRPP le tato tu malo o wa tu mar fast food tau sanga sa fatino lava le fa moe sa tu fesili pe taulia pe ausia le fa moe pe tayane le watali mai le tato tu malo o filia elo fa tawa ave masui wa le silima tau sanga le paya inga fa tayatu lo to filinga ne lava tangata fa tai lo tali mai ia lo fangia le tua ia manuia pea ia le tato tu malo o te fa tai la fionga ia sula o la fionga foi atu le pupu e tu sai mga luenga lelei sai nga lue ai ile tu malo me lelei sai fa tau nu so tu malo fa tai foi wa pule lo finagalo ia o tau ai momoli au ile mato pati ile aso sa tato felo ai ia mal tato fast o te fa tai ila o komiti ma malo fa tai ile fa ngofia to ngaluenga sa to wolo ngi ai ma to ngalue puno wa ai ia wa fo se manuia o le fainga palota o te fa tai ile maftanga so tu malo ai meselo no i Sydney Australia ta malo fa tai ila to lango fa tai foi la to talo sunga fa fengainga sa tato feloi fa tai foi i famunianga so to tuna mai ia lo fangia le atua ia tali atua le atua tu sai mo to maftianga awalo to nau mai la to sui na yo ainga ia ainga lauri o lo matai ia le swafa paunga fa tai lo fionga le niu fa tai foi lo fionga leota tatu ainga sang se ia mese foi lo ainga vai lele la ainga sa teu matavui fa tai lo to lango lo to wololongia ia wa foto manatu mai ila auto ona o le wa tali leli ia vi ia pele li tu sai malan fa sino manga mo tatou fa le ola una fa tai ila yo tu fa fine mana yo uso fa tai la auto ngaruenga to malanga mau mai ya ia maria foi o kawai vai loko ya e malo fa tai la to manatu mai lo to tuangai le lai titi malo to uso lai titi ya wa levo wa manuia fainga palota ya teu antio maupuru ia Sydney teu anko tuli loa tu tuila ya lo ainga ya fenga ya mese foi na yo anko dota ma tolauli ya malo fa tai la to talo fa tai la to tualalo ya manuia ai me uma o fengo fo talai ye fa malu wat ye vai la loto la ona ina wo so ainga fa tai so to lu fa pele se yuri sesna ye fa tai lon sai ele fengo fien nga luenga e te mi sa ta musu ai ye fa tai sai fa tua lava e tua la mai se fa nau i wino to light e fa tai lo to lang mai ya lo ai lo tu malo ia mole atu nga fa tai lo to pule lea ia manuia ta to tam fainga ia no faiatu lo tu lai mai ile wa ustangata wa se au ona wa te au ona wa manuia Samoa ai mese on tangata fa pe for manuia le tu malo fa taiatu ta to poloketi miliona wa tele fa mnianga lo tu malo wa yai fa la onga o la to ho ma le tele o meu matu mano wina ona nei poloketi o le miliona fa tai tele lava molo avanoa lo fangia lo fionga le sunga fontalai e mes folo fionga sui fontalai e mes pa ia lo mota fa tai foi ta poinga malo so tu malo ia soifua ma ia manuia fa tai malo fa tai fa malo lo fionga min start folo mam lama fa malo su
Tu sai fo le fa pula ina nisi vaenga na o yei sau noanga le maota fa taita pena fa finito anga fa manuia le tua le vala wina la wofionga ia walta usion tanga luenga ia o tatou se mai le fionga il minsta tanga luenga si o manga puna ofa natura pulenga tinei mu fa la tupu fa fosei ia mal official fono ao fa tula fono tula mai ala wofionga te mai tai minsta manuia al sau noanga Haftai atu I lawa whionga I le whongtalai mo so awanoa. E whaasanga e o matai maunga e o mai ai lo fsosoani. O lo fsosoani e mai ai o valea. O le na whaia le langi a toa ma langi. E le tu ina mai e ia mapeva lo vai. O lo leo leo e le tuli mo e lava ia. Lawa whionga le whongtalai. O te tula I atu I le awa ma le whaaloalo. E whaaleo, te saol nei usunga whongo, e winga I le tala whaatau le tupe, o loo pia nei mauta. Hai le ila aloa se whamtalanga. O le au le toe whaloina, le awhaloloa, pe o te toe taltalaina le fue lave lave, I o pa ia Samoa. Lango le fue taltalanga tā, o Samoa lava ia, o le atunu ua uma o na tofi. E tala tautonga, ai tal tofi si o tātou atunu o Samoa. O le melea o le anu atuia whaatinga o tau sala, o pa ia, o mamalu, o le ale o awhea I se whamtalanga. Wa o pa ia lava mai vavau, e o le whavavau, e lenga whatau li maina, se tala ale au na whatau waa. Wa o lele wa mai o na sausau no iai nisi, o le maota nei. O te whatalo whatu I lau whionga I le whongtalai, tai nane lau whionga I le sui whongtalai. O te whatalo whatu foi, e lau whionga I le li Palemene, e ui ele o no foia le no foa tāwita. O no saile ngā tonga fiti, a taltonu whamoe moe, o loo iai pēa a au whaamalo lo le atua I lau o whionga. A talo whaatu I lau whionga I sui Palemene, lau whionga toe lupe, ma lau whionga mulpola. A talo whaatu fo I minsta o ka peneta, a mai se minsta lango lango. A talo whaatu I lau whionga I tai o le tuangai, sui tai, e se la whionga I sa whaapita ui e lo no foia lo no foa. Ai whaatalo whaatu I lau whionga. Tai nane sui mamalu umol nei usunga fono. A talo whaatu I lau sunga I whailau tusi, e meisa sui whailau tusi. A talo whai whaululunga o mtanga luenga, whalam potpatonga o tu maoti, ai meisa I lato uma tofu sao, a wale manui o Samoa. Lau whionga I le whongtalai, te manatu o se avanoa leilea, se I o atu mua I se o tu malo. O te whaatalo whaatu I pa ia o lo tu malo, sa whata mua. Whaatalo whaatu I mamalu o te vairu peina lava ma le anganga whaaloalo lava I whaamalulua tua vai lau o whionga le minsta, ta luai ono tātou tau nuu mai fōri tātou malo longa masani. O te vairu peina ali sau noanga ono o tātou tūlata ma iai taimi o le malo longa. Le a maua le avanoa to e whaawau lau sau noanga mata watu o lera e pai o le tu malo. Ia tonu tala whea ngai fo I lea. Le a whatatia ese tau manga le whono au whai tu la whono mo lana malo longa 15 minuti.